Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra asyapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakabentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay Lekay Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. U MLA ke KHNAM na North Shillong Constituency uba Adelbert Nongrum ulawan ban ay mensim bat ban yadon bentalang bat kinong yo kibala penlong ye ke jingyalang pat ba jongki hamot pran ke balong ru shibenta na ke jingya ki ban dawan na ke sorkar bakadai ban penhir dorno ya ke petrol bat diesel. Uneu MLA ula yengru ban keren pat ba hakani ke jingyalang bat haka jingkren jong ula ong bada ki pheu hajar tuli ki trok kit do yong ki yaj man kasngi bad ka sorkar kala dai ban ot khajna na ki hanrai ka ot penban na ki paj ba da ka ba khnyot ye ka dor jong ka petrol bad diesel uniu MLA ula thalan teng e ru ye ka sorkar jilla halor ka kam do yong bad ula ong ba bo ni ki breu ki badan ha ka bor dai ki badan par do yong kulay sibo de pi baro ki badan lang ringkat manay man siem ban nga ni ka por ngawan ru namar halak pula hamana ki election rensa bahwa dong kamu pai ba ngandon lang rekat la kadai po assembly na kadai apo madan kemaru delon hanong rim mengelawan hani ka po main lang rekat bapi angit scam baki wei pat ibamla le si namar bakadao jong jolong minister ane kijinglong chief minister namar berkat eka status kat baga status coba jak meriu jongi kanang yar asut kat panami isgi kabrang ya kipor mina berkat kerdan kat baga jak meriu jongi kanang yar asut kabrang imi isgi kabrang ya kipor sisin sansnem kipai ba na keleng di konstituensi kelecit kila kelek no baga sorka kadai jong pai ba nakabenta upai ba ban lemba upai ba rega jingkali galong balai ba ngimpai ya ka jinge jong upai ba balai gi ha pada apa upai ba halaki jong ki benta kidra ba de ki jinge nglayak mata stang sisnam duna bandak san hosnam ngateng ada brai bang ada keren ru hapo ka sabli bang no mesem mata baka san hosnam kajeng rakhi jong kata 50th anniversary celebration syukur tak celebration kan ba mangi kwa ya ka solution kam dei ka celebration kini kibat bang hapanya perken mau ya ka sorka ngasomo bo pai ba jone ka constituency ula pa inga banong nong mikmat nganum sulong tong nong mikmat kam dan jemut lagi dokan po depi lakadai habar ban hapo ka assembly kelejan ina pun kre ya sipun kimat win hapa tai nomor bopon sin kila sule hok le khu tang hapo ka yin dorbar pawai kan basabar kikampean sudah balaikin kita ya ka khajna ngitip ya ka sisa ka ba central government ka jeng khajna bali ka petrol tax kanriu tingka ka bahane pori jongi ka state ka jela ka jongi jong pai ba ka ko ban kisi u pai ba ko ban khnyat u pai ba na ka banta bakin na kanong CM sa maki surrender lain puwa tingka ya ban simnapi ngadawa baka sorkar kadai ban penhiar mardor ngadawa baka sorkar kadai ban khotno mardor ya kinong elam jom kita taxi association bakila pada keren bakila banyak merjumut kemdai ban tin kemdai ban ri kemdai ban khau put amar ka jingim jolong khau put ngada biak swab ngin yak pun sian amar kadau ngi ya ka jinge kabanang kawai Singapore, nagawin ka Singapore, habak, hadu, bagi kita kiseng malam, hadu bagi riu pai ba kenwi semaram, kani ka pantau, yak tari jing mamlong fit, bandron ni ka government. Ka pantau, yak ta, kajing sinsar ka kadar ka governance, kambiak, namad la perkhat tanam tay ladi sibat. So bane kiki, kalau lupa, kata kajing long karup, hak cepi ke joki. Balai,
kitrok daki po ajar teli kiat man kasih boleh pintak lagi boleh pintak paling banyak kalau bagi banyak kiapan mat pada kisingnya mentala peling ke sekolah kilong teri sorga baper kidong kam yang jik syakri jom kita aksi baper kani masuk baper mau baka government of the day they should act as a problem solver not problem creator kani kan pengat jadi kicing sitong jom papa kani tam ban divert di isu nga asim tani kawi mga DBI pa nama tadaw kilo berterwa minister ya ki ko aru bang ada pa dala di never but lalu yang nganu ya pen par kalawi ka hok jom ke chok cai pekriu pa jom kalawi jom kilong din den bar tadaw kiyo hanai nga makamdon bor malaban rep collection agan rep collection regan petikena bangan ya yakun na ka generation kabur ki pating jom kilong din ki ban sawan ka ba sausi ko pa ba boleh hidup mentah kemak bahkan saya ke mining policy jom kedoyong boleh nama ngandur padong bapa pun lagi kita pak doyong mata nak kuat senaan dah tadi ya tadi kuat banti bean kuat berkelong bean nama dengan penkenau ke NGT kada bong boleh bandispose bandir tanggai ketu badan ekstrak ke badan kelong kumno do aja kasau hadu mentah pangut to baklong hadu layak boksan hadu layak bok rambai mereka sedang badong imat kadon ke illegal mining kenal aku badong tadi kentin God sees the truth but wait what le hok tang abo assembly tanpo ka gos house pedi kikam habo pacabar amat kadau ngayang ni kapor rengkat badbi ngiku aban pentau ni kasur ya kasur ka bagay ban khotno mardor in a round table kamne ban tin kamne ban khau ko negere ban kren habasid abasai kadno haban sim kita khajara kadno haban plat kadno haban compromise mak kadno la bat perkhat ban bit ban biang maki sei ke revenue jom udoyong mata kali chapla pertama pertanyaan next selection declare dapat dengan next generation kelongut ya ki doktor ki dok jam ki dok nut ki kelai dak ai pak ina ya kalawai jom ki long dia dak ai pak ken kat pagi keren ki isu ma pa ba haban keren ki jisha habri tham motor yang aku lokal amali kim lut bathum nambar ga home I'm here don't ever expect me to give a suggestion or to give my opinion, but what the voice of the people, they want a decision. Nak kadau kita pedang yang aban donang hapo committee. Mereka nom somtat. Ginaki ya ki isu ke berokam mereka hok nak bertajungi. Nak kadau ni ki ke jongpi. Nanta wanung sangeno. Kita ya keren si nakapo ya tak keceteli, ya tak keceteli. Kumno ngan expect tak keceteli. Kemudian keping kita keceteli. Lagi isu sistem lenti lentino ayu shalender. Tuan ayu shalender. Ni hapan keren apa sih basai. Namar ke jempol serius. Jom kita ke bersih ni isu. Kita nak sistem lenti. Dari mat kada sarkaru. Kapai kelut. Baka sarkar India ru, baka sarkar jalaru. Namar kada ngidong kami ni isu api belasim yang ramba. Nginekun hapan ayu. Lain sistem namar Covid. Ngilah hapan du. Dan ngire bantu sakatu bukan tu menai ani katu senemru ni hapan le nak beta banyu iko nanu ko apa sim sibo bepo pai ba bai kita sibon ba kisu le kapo tanung sa ha ba dia ker ni ha ni ka kemat le ga get skep ko ba ngge pi ba setang kindat penai ngini yo eksan po senem kecela jungi syukur tak kecela ki celebration kat bakim poi pa solution mata daw ha ba prekre ngani po pai ba hi keleng ke celah brokoi undan kata kecing amru banyu i ki ban pededa penerio yang i komenta ban khamtam kalawai ngi pe yo bongri ru sateng ngi pe ja ILP sateng ngi pe ja separation of asaman Meghalaya Kadaru sateng pe menta ki wanra ki kam dan kita konsultansi nasabah kat bab kelek no pat ban konsult ki taksi di konsultansi orang anak sebab
biang ka percentage Nuriano ngin hap sei madam mat kadau ko pai ba masuk tan ko wi la ngi koi ban ya ko nak ko kundai ban tiem ban riu lati kundai ban tiem lu la di ban cicil ngakan tu lupa ki beriu jokaan la kita ki produk ki prasnam subah lecuai tu uniform ba pesakan mau la dia ba pidai ki produk prasnam la bukum ta ngana balong dah besar ngana balong dah besar ba sakri tan kadau jokam lu ban im ma bi ba kalong yim la dawa ka po ngong yepi ngin hapan mi madan la kali no mi kebak lu compare ngan hapan ya yalang la kali hanu ki benta amat kada wadok kampat yang jing support ke jong pi bro bakani ke jing ki ke jong pi ha bade bakani ban beniam narbo yang kita ngisutu yang jing bak sarkar keluk kade ban play no isko kade ban sutu yang jing jong pa ba arpu nyau hajar arpu riu hajar kita akses paper ki khajana paper ya ki taksi driver ya ki drive taksi bro ki bade ki commercial vehicle katno ka kata nanti joki to so tu lan namar ya ke ga bapi filum ngan hapan perken mau ngin hapan keren ga jingsha ha bari ga do abri ga mensiam namar tek tek iklan no bagi na ka bor do na ka spa lega tien perken mau da play shim no ani ga bor kini gi basa kete gi jong no mar ka daw compare ka pa kong sandu kalau punya kodi ko da ka hok gi do no ke ipa ki jikerben nam ta ka lawi jong ki pateng banawan ko le jago